إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نحمدك على ما علمت من البيان وألهمت من التبيان، كما نحمدك على ما أسبغت من العطاء وأسبلت من الغطاء، ونعوذ بك من شرة الحسد. أحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tiganden palle, annabi ɲimme maxa sallen palle, sallallahu alayhi wa sallam, o wa hadisu 14 noxondi na mugu Imam An-Nawawi maxa, a ga na Abi Zakariya. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Ke ga hadisa ni ke sasa, hadisi xote ɲani, ko o ga kebe konno, o dan ku taxun po gabe gabe noxondi, a ganta ɲano kamma tumba ke. Wa iri na sababu ɲa, kuni fino sasa, muslimen poren tangande nga do finu benu battenga, a foren jokken xa tanga cunga do finu benu battenga. Kun ga na ri lagari ɲana kafondi, kanu fo ga heti ken piya, walla joti fo ga feti ken piya, sere nga hataji na natu. An ke nga ni ko sefana, an ga n xawantana, n cefeti kumpini moxo be an kafo lemunda, walla an na n cefeti ya an wumatonunda, ko ga kiye be di lenki, ken cankonten toyi. Fore jokke ɲa lenki, hadamaren nta xa tu boney, Allah noxunga nta xa tu boney, hadamaren maxu noxunga nta xa tu boney me, i me birantaxun kutten dangani, a ga timmeni moxo be. Mais araba ɲana, kebe ga di sasa, a ga da sere ke fore lagana joxu, a do sere tana bara ɲinno, ama sere ke lagana fore lagana joxu, xa wa golle wunu dabarini fore jokke nga do gollu benu batte. Masalan, Allah ba an digamu, xa nga da digame kebe ko an ŋaxe ke da, an xa ga da sefe kebe ko, ken cefe do fore jokke ɲa ɲana bane. A na xo an ga na kamal lagana kari, na birantaxu lagana bonundi. Yo, ken bire hadise ke a ri pour na ken ɲa kuna nanti muslimen poren joxe nta dagana. Ha? Kebe ga tongondi nanti tungatana sunta daga xo nan bata ga feti Allah yi. A ga ille tongondi nanti i ke faren ni, n ke faren, n ke kunduni Allah ke faren ɲa yi. Maga dangi ti fino sikki. Ken bire hadisa ke ri nan di ken tuyindo yi. Hinu sikki be ga ɲana, muslimen poren ga jokke ti ya. O ga n xawa na du tangay xa, hatta sefen xa noxondi, hari a ga na an ga ma foren jogu, xa an ga ko nga katta kebe fore jokken cababu ɲana day. عن ابن مسعود رضي الله عنه. Ila hadisa ke daga baka Ibn Mas'ud maxa. Tun kanga na duŋe baka Ibn Mas'ud maxa. قال, a ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah faren ya bi kisero ne maxa kam. لا يحل دم امرئ مسلم. Muslimen poren joxiye ken nta dagana. A ga nta dagana no kebe, na sababu ɲa, يشهد أن لا إله إلا الله. A ga sede nanti tunka tana nta xawanta nan bati, kebe batiyen ga fo na hana, tunka tana su nta xawa nan bati, illa ma ga nta kebe batiyen ga fo na hana, ken xa ni kandi, ken ni Allah. Muslime be ga sede ti ke yi, ken nta xawa nan kara. A yilli xadi وأني, nanti n ke faren ŋa, رسول الله, n ke Allah ke faren ŋa. وأني, n ke رسول الله, n ke Allah ke faren ŋa. Muslime be ga tongondi ti ke yi, إلا بإحدى ثلاث, ma ga dangi ti hinu sikki. Sere su ga tongondi a ga ti, tunka tana suntanu ŋa kebe an ga na batu a batiyen ga fo na hana ma dangi ti Allah. A sage nan tongondi nanti Allah ke fare ke, a ya ni ke fare sugandinten ŋa, kebe a ga da ɲo dangani ke farun po lagare. Ken palle, hore, himinu be ga ɲaana, ken xa foren ga jokke, hari a ga na ɲi, a ga ni silami ɲa yi. Hinu sikki be ga ken foren jokke, ken ni ya athayyibu zani. Athayyibu zani yere, gabe wati athayyibu zani, gabe o hasar yere nanti intin kulle jena. Muradun ta do ken batte. Athayyibu zani, ken ni mani xa yere, yaxinta jena. Yaxinte be ga jeni. Hari an ga na ɲa muslime, an foren joxe ŋa ɲa do ke. Wan nafsu bin nafs, yonkin ni me yonkin ta daga na kari, o na an foren joxo do ke xa na an xa kari da batte. Wa tariku li dinihi, ke be ga ra dina laga na toxono, ay al mufariqu lil jamaa. Reterinda na ya ga ni, a ga ro silamaxu nan cage nan bugu, a ga jaman laga na ge fatana bakka me. Ku hinu sikki, ku wa na ɲaana silamin foren ga jokke do yime, bimano ga silamin karini do finu sikki be ku sikki ya. Seren xa n xawa na tu, xo ga kiye be di gollenki. Ku digamu kundu sasa, tuwanu ŋa na ɲi ku konne, wa futini xo daru digame ni ngara ko moxo. Nanti, kallen xibare na kodo jena nan kamma sasa, korona kani. Tuwano ŋurunu ke ya har kilenki. Faren kiye na rasulon kani. Kubenu ga kara, kan pi maxa. I ga kara do hinu be do batte mo soro mani. Haqatunu farin ŋa sallallahu alaihi wasallam, i ga na ri katta nanti, njeniya, kelen me be gi noxondi, farin ma hiseni yugo da. Farin ni toro ɲa ba kiwre. Tanu filli mi a na ko, tanu sikki mi a na ko, njeniya li xa na Allah haqqun bugidi. Njeniya li xa ni ncenodi. Farin ni toro ɲa baka. Ma farin ga sahabun da gara ke ceki honu galle, ma ska man cahante ni ma masa. Har ke a ga wurnu, pour a ga dina kebe ko nanti jeniya, i na Allah haqqun bugidi. Honu sahabanu ni gille ga honu raqqun cumunu mira dolo ɲamini, ko i ga ke seybe ko nanti jeni gara Allah haqqun bugidi. Ken da koy fiyani, seren ga hataji nani moxon tu da batte. La yahillu damu imri'in muslim. Muslimen poren ga nta dagana o danŋa no na joxute finu be ni. Ha? Muslimen poren ɲa a nta dagana, a horen joxen nta dagana. Muslime be ga ti i sede nanti tunka tana sunte ɲanxotte ke noxondi, a ga n xawa na mbati, kammu ke noxondi a ga n xawa na mbati, ma ga daga ti Allah. An ga na batu xa bati ma ga huna na ma ga daga ti Allah. Nan cede nanti fa, kay farin Allah kay farin ni. Ma ga dangi hinu sikki bana no kebe ga xa horen joxen dengendi no. Ken ni ya athayyibu zani, yaxinta jenana. Wan nafsu bin nafs, na yonki kari xafun kamma, an kan xawanan kara do ken. Wa tariku li dini, sere be ga da dina lagana toxona ga ro silamaxu di, ay al mufariqu lil jamaa. An ke lo silamaxu ɲa di, pour na gundonun tu, pour soron ga na ti karisa, ken silamaxu di, a xa ke man xanda bagandi. Soron na xota ti, an ga ra wari, a ga bugu mene tonŋu wa he. Tonŋu ga ti ken ci ga bo silamaxu, ke kama ŋa ken xawanan kara. Silami na juruna karama, i na ke kama i na yaxe mure, sina sabu ɲa ga kebe ɲa na sere gabe ɲa wuruni bakka silamaxu ke. Ana sere gabe ɲa wuruni bakka silamaxu ke. Ken bire sasa, ken pi be ku hinu sikki be ga ɲa na sababu ŋa na horen po gabe njogo. Sere ŋa ta jana kitu de ahbab al kiram. Athayyibu zani. Athayyibu zani, yaxinta jenana. Waxatinu, birantaxu kira ba kini haqqatinu kuma, o ŋari moxon da, o ga tini kumina ŋa dalla wallana, walla danda simmana, dalla mugana, a ga na simme katto ka hono kuy sasa, a ɲana xo kuma mare o dina ke da, o ma mare o dina ke da. Haqqatina na sere ɲiniya. Yaxallema be ga maxa, a tugumante ɲa ken saxa halle. A tugumante ɲa saxa halle. A sikkante ɲani yaxallema kebe ɲa halle. Ha? A na sikka di lagarun ŋa maga kiɲe degere goy. Nanti yaxare ke ma saxa. Masaxu karisa. Muminin kanna ke sefeya. Karisa masaxa. An ga masaxay. Manin ciga an ga masaxay. Karisa, nke ma dan ke bagonan doye ma ke fa. Ma dan ke girinan xenne fo gabe ma fa. Karisa debi, karisa debi mbakken nan gaba. An ga tu keno ku digamen ɲa Soninka. Sikkanta ku digamen ɲa ken kudi. Sere ga nan tirni ku an ga jaabi gabe ko. Bori yaxare, a dango ɲani nan taxin kandi, ndebi du mbakken na maxa. A yere wura xu ɲani kenŋa, soron ni ŋari haqqati su, nke abada abada, girnan xenne ani nke maxa, dunan dagaranu ŋa, ngari, nga dagara, ngari. A ga cembono ɲana ke batte. Parce que ronan poroma ɲa di, horoma be ga no kuna, na horoma kere ne ga farasa. Kita ken sababu da, sikka ɲallini to kuyi, ken po gabe na kuɲa tugumana ti jeni ŋa nanti, wa, yaxe kamma, yaxe ke bugan xona. Soro xa ga nanti, nan ken be ga sikka ke kamandi, Alla nta dalle wutanga kinne, Alla nta sabatindi, nanti karsan jena. Faren xa ni wurun ke yi. Hatta kebe me ga jeni ne noxon pano, a na ti xari labandi silamaxu ne, xari labandi ndi nanda, faren ni yaxo ni texe. Faren ni yaxo ni texe. Ken ɲa lagaro kuma xallen ke, o ga me tugumana ti. Ken ɲa lagaro kuma xallen ke, o ga sekkana me di. Ken ɲa lagaro kuma xallen ke, a go digamundi. Sere ŋa hataji nan nan cinne. Ke yani nga tino ku waxati no ma mari o dina kidama. Parce que o dina mari na ku koyoy. Dina ngari na ku benu koyoy. Ku ŋa no. Hatta jena na ngana jene ngana sabatin jena nan kamati finu benu. I da ken kura kada tuwano na ken. Ken ɲimme walle kote. Kada tirni nden da ba. Gella ngara mu serebe nanti gelle aya nga yanka. Nanti serebe gana jena kada katu kameja. Walla xara a gidu mara. Kame ke jani ngari noxu be. Ken do sasa naxa xara ko wari a liti seda ngana ti keni da karisa do karisa wari. I wa jeni ni wa meno ko ko kalin gubo do kalin cholle mo. Kalin gubo do kalin cholle mo. Karisa a tagaye nga ke tagaye noxondi. I wa me di wa kappe ko yaxalle mo hini me di. O ku soro naxa to soro ra wari. Anda ko wara garti ki seda. Parce que a walle ɲa xoten. An xarantayri ni ɲa nan tangani wari, harangani duru ɲa i sakka, nanti ndugu karisa nke gara wari, nalla ko nanti karisa do karisa jeniya. Awa i ga jeni, ay jeni kammo, an katu ken cibatini kammo, andi duru ɲa ɲime kammo. Harangani duru ɲa ganta me noxondi ko kalen gubo moxo, xafu ɲa. Il faut man ni ɲime noxondi. Ke wallen xote ɲa, ahbabil kiram. Ke wallen xote ɲa. Illa maganta yaxalle mun pilli. Ke wari yaqen kamma, a ti yaqen jeni, i na sasa xara me langa. Yaxu ke, i na ken yaxu bakka xa do mena, xa kun taxa me yaxini abadan. Ken ɲa ni ga tini lange yemme, lange yemme, a xa wano ŋa. Lange yemme a do lange remme i nta ba. Lange yemme a do lange remme i xa nta bana. Kayinde ti ke de. Yaxalle mu hilli be ga na me langa. I na ti ken da ŋa lange yemme. Ku wa nda me langa. Lemme ke na ti ken da lange remme. Lange, a wure ti langa remme ne. Lange yem remme. Koy ga ra lemine be langa. Soro be nu ma ga ra langa ku ɲa remme ken ke. I na ti ken da ŋa ni lange remme. An na faamu. Sanga sa lange yemme, ken ni yaxalle mu ku hilla, i duru ɲa nda me langa. Ke ti ke yaqqe ke ga ra moxo ke be wutu ke noxo, i ke remme ti. Yaxaren xa ta remme ni, ke ti ke remme sasa i na me langa. Ke lemme ga na sara, an taxa ɲaana ke ta, an taxa ɲaana ke xalle ke ta. A toxo ti yaxare ɲaxalle. Xoron pata jona kutu. Walla an na ɲoga birantaxu be me di lenki. Sere ni jeni mbangandi lagarunga, ani fasigaxu mbangandi lagarunga hatta kore ke mena tunuwa. Nanti duna dun ko adi watay. Adi watay. Xoro mare o jikkunda ŋani. Xorna du jikkundi o dina ŋani. Sere fofo soro nan kani kita ti kinga. Alakin nan dina kida. Maxa duɲe jikkun kara sere su nan kani kita kinga. Maxa duɲe siraxun kara sere nan kani kita kinga. Maxa duɲe an ga cencuro nga do fi su soro nan kani kita do kinga. An ga cembone nga do fo su maxa do wara kinga. Il faut man nan ci kunda. Ha? Man nan ci kunda ŋani. Duna ga bono bono, an maxa du wara kunda. Maxa du wara kunda. Ha? Yaxun ga na ro xota, seren na fo ɲa da bane kebe ga na liŋa. Xa lakin, Alla wa seren ɲimme suturni nan toxo an golle burendi. Ma dama na toxo an xa ga ma duwa way. An ga na tanga duwa yi mana dimma be ani Allah subhanahu wa ta'ala xa ni kiten moxo. Ken ŋa xa tanga duɲini alhala di. Duna dun xalle ni ken ŋa. Ken ni misiyen ŋa an do seren tar, an do seren taxa matana ken ŋa an ga ra tora be wari. Ken ŋa xiyaman kota ni ka. Ha? Ken ɲa ni, hadise ke ga do kebe batten ŋa, xoronan duruxutu na tu. Tugumande xoron pate. Sikkan po buranginde xoron pate. Karisa an ke ma, an ke ma, an ke ma hinu pa. Ha? Walla seren téléphone laga yaxalle ma téléphone laga wutu a cekki. Pour que su dangana ga gondo tu. Maxa ken dabari. Parce que an ga tele kebe wari no ŋa an parni ne xaye. Kattan ga bi tiga ne xaye, an ga ma kebe wari ti dankana xuma. An pina maxa xolla kan. An pina maxa xolla kan. Ha? O nta xo kinu lenki ko bane. O ma jikko dina na ke da. O ma du jikkunde o dina ke da. Il faut o ga ma du jikkunde o dina ke da ngani. Abada abada kumunu no maxa. O tugumante ɲa. An ke ga na ni bakana yoro dan kani ma ɲaxalle ma ga ti an tene. An ga na ri kagini ma ga ti an gili. Parce que mani xa sababu da, o ma du a jikkunde, o ma du programme o dina ke da. Ma yaxalle man xa na tuwa, an ga ni kebe a na kentu. An ga ni kebe ta na kentu. An ga ra wari yaxalle man xa ran tindi hi gabe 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 waro. An ga ɲa ken tantuwa parce que a ga ntu ti kitte kebe, an ga da alhala su ko yayi. An ga da alhala su ko yayi. Ken ta koyna an ke ŋa nan ta, an tan cere sira ko koyne, an tan bari koyne, an tan pora ko koyne. A ti na tan na an ɲimme a murni ma. Xa lakin a na ɲaran tuwa na di. A ran tuwa na di. Kuni hinu ɲa sasa, seren ga hata janan cimme ku kama. لا يحل دم امرئ مسلم، muslimen pore njoxi nta dagana. يشهد, a kaman ga sere, أن لا إله إلا الله, nanti bati kamane su nta di an ga na kebe batu, a bati nga xonana, إلا الله, ma ga dangi ti Allah. وأني, nanti n ke رسول الله, n ke na Allah ga faren ɲa yi. Ken kaman pore nta dagana, na sabu ɲa ga da kuyinu yilli be ko, ke da foren ŋa a da ke haramun do kamma, a xoren joxen nta dagana. Xa hinu sikki wano gilla gana ɲa gani raqillo kundi, ken ŋa xoren joxen dagani no da. إلا بإحدى ثلاث, ma ga dangi hinu sikki du banande. الثيب الزاني, yaxinta jenana, a ga sabati nan tan jeni, soron naxatiri dangari, kalin gubon ga kalin collendi moxo be, taymu bane, waxati bane, kota bane, leri bane, kallenŋa, a wo jabinan kamma, ke xa xote ɲani. والنفس بالنفس, na yonkinte ni me yonkinte raga na kari, وتارك لدينه, a do dinan tuqana, kebe ga ro dinan ni na bugu na toxo, أي المفارق للجماعة, ga jamanun billa raga na, a gi hatana bakkame, a ga tora laga na ga kina jama. Kembere ku soro dantanto, sere ŋa ta di a na tu, yonkin ni fo ɲa yi, o gan xawa na tu, o gan xawa a jokken ga do finu benu watta, a jokken ga nta do hinu benu watte. O na kentu. Na sababu ɲa, i maxa ɲa diga mu ita, i gora ken noxondi. A na ɲi hinu a na di batte ŋa yonki mu manga baka do hinu benu. Nke birantaxundi nda sere furen ŋari tayigo. A kota n kawa hadamaren ŋa, nanti Alla ga da taga moxo be, i na hinun toxo Alla maxa, Alla yimme na yonkin bakandi. A kaman ŋa, a da sere ɲa raga na kari, a ga karini ɲimme yaxen xana yi, nanti dingira gabe ɲani ndaxa kempe. Hibe gindana xa, anta hari dangini 30 sekkoni noxondi. A na ɲi n ga na giri katti kunga me kari noxo, n ga na tinnan tere katti, anta dangi 30 sekkoni. A kaman da a kaman laga na kari ti ide ɲa yi, na soppi i naxane ke noxondi, ma yonki nga bakka. Ayi, a ma xenpe ta bana da ide ke laga na soppi, ma xunce ke garno imme ke noxondi. Na ɲille xadi na bagandi, na ɲilla soppini xadi. A kaman da xanu pour i na kutu kutu. Ken kota, n kawa hadamaren ŋa nanti a yonkin bakke Alla ga ma bagandi halle. Hadamaren ɲa ga ra bagandi, haran ken be ga na nga ma moxonto an pakle nga gille. Seren ga kini katu kine, mambu tenga katu kine kenga, an na to an kini.